Ah. Itulah artis ganteng, guys. Bang Dapan Mulifa namonyo, guys. Selamat datang, Bang Dapan Mulifa. Halo, bro. Awak menonton Bang Panjul dek Bang Alex lagi duet berdoa. Iyo, nampak dek Bang tadi. Berdoa berdua. Berdua. Berdoa. Berdoa. Sembarang malah. Harum, Bang, lah. Salam sehat, Bang. Parah saya. Ah, iko nan talua di Sekotang Tagak Tali tu, guys, ah. Ah, lah ado di Jabodetabek kini, guys. Alamat di Kalimalang, Pondok Bambu. Ah, lokasi Kadai Gembira. Nan ka mananyo lokasi, cek sajo di Google Map lai. Oke, guys. Isi situ. Ndak dapek barekam di tu. Biasonyo ko duo. Cetak kok. Cetak kok. Ni, awak dulu, ni. Bang Panjul, oke. Bintang aja Bang Panjul gini. Tando ado dokumen. Ah. Guntur, maraso Guntur. Iya. Bara kali baranti? Ampek kali. Ampek kali. Oke. Bang, awak bagi duduak saketek tu, Bang. Awak tampek Bang, ampun tah. 10 tahun nak komunikasi. Pisang. Bang Miral. Jadi gini, Festival Gedung Juang 2025 itu kita dalam rangka HUT RI ke-80. Hari jadi Kabupaten Bekasi ke-75. Milad IKM ke-9. Habis itu, pelantikan DPD IKM Kabupaten Bekasi. Itu dilaksanakan pada tanggal 22 sampai 24 Agustus 2025 di Gedung Juang Bekasi. Itu adalah pesta kreasi budaya anak Indonesia. Nah, jadi Pak Jul harus hadir itu. Insya Allah. Iyo takah tu, Bang. Mantap. Iyo. Ha, kalau iyo je Bang Edi tu lah kali tu mah. Apa? Jadi Pak Jul yang paling ditunggu di Festival Gedung Juang 2025, nanti akan ada lanjutan Festival Gedung Juang 2026. Woi, insyaallah. Mudah-mudahan. Deh. Gadang nak.